Mbe mukenyezi ni ikiganiro giha akaryo umukenyezi uwo ari we wese mushikirizwa n'isamirizi yanyu Irebe FM ku munsi wa gatanu kuva isaha 7 gushika isaha 8 z'umuhingamo. Okay, ati hariho icatumye jewe mvuga nti sinshobora kusaza nkenye. Ambega nyimba atari banga ni ikihe kintu coba caragusunye uvuga ati jewe ntegerezwa gukora ko biri kose kuko wako watubwiye ati nakoze ndi umwana afina. Ni ikihe kuko ivyo ntivyiza nuko nyene. Ibi esprit yo gukora umutima wo gukora ntivyiza nuko nyene. Vyoba vyavuye kuki? Nakuze mbona papa wanje afite amahera menshi cyane, mama ari umuntu donc afise uburyo mbona atanga iki, hanyuma du jour au lendemain byose bica birahagarara. Cyane retrouva mama ageze kuri stade yo kudandaza amakara, ya makara bapima ku kadobo niyo ndakubwira yuko hariho akazi nawe namfasha mama kera, donc nisanze turiko turadandaza amakara nkabona ingene mama byatumye agwara n'ingwara zikomeye kubera urya muntu uzenya yavumbi. ndavuga ati jamais ubu kuntu mama wanje ibintu bimwishe kandi vraiment ingene bimumereye nabi bitumye n'imyaka yiwe yo kubaho igabanuka. ndavuga ati jamais le grand jamais jewe kizire yuko nzopfa ndi mukene kandi zi situation mama wanje aciyemwo kizire ko je nande zizomba ko canke zizoba ku bana banje. ndavuga ati imyaka yo gukora ni ukiri muto uko haramye kugeramwo uvuga ati bikanka canke abimana igirira neza mu busaza, ariko ugifise inguvu ifo gukora kubera magariko nakubwiye ko twakuze mutwe mu muryango mbona amafaranga ariyo. mama ntiyigeze atunga umukozi mu nzu, yaravyikorera byose bige byose uzi byo mu nzu, kandi afise abana benshi me yarabikoze. ndavuga ati motivation ya mbere yari mama wanje. Okay, urakoze cyane. Aho nyene tutararengana ho numva umengo no abavyeyi bose ko atwumviriza abige kubera motivation abana babo. Ego turabandanya urabonye ivyo bintu mama wari karabamwo ingene vyahindutse, ubuzima bwahindutse, uravuze ati okay jewe ntegerezwa gupambana, niko bavuga mu rurimi rw'Iswahili, uko bigenda kose jewe ndo nk'ubuzima bw'iwanje ku buryo no muri kazoza n'abana banje batazogira ibibazo. Hari abantu benshi muri kano kanya ego bafise niyo nyota yo gukora, muga wewe ubu urageza aho ugeze, uragize iyo nyota. Mbega inzira ya mbere wafashe pa ya mbere wagize vyagenze gute? Mbega aho nyene kugira winjire mu byo gushona mu mideri vyagenze gute? Wari ufise iyo ndoto kuva ukiri muto yicanke? Je indoto ya je muri 2012 déjà je nari ndi mariée, nagize mariage ndo mwana nanse 17 ans. Kyezuwe rumva ndota nibona hanu mpagaze hanu benshi bakora nkurikirana mbona ko ndi muri me ntazi ivyo arivyo. narakunda kuja hanu bashonera nkaguma umwanya kuko ibintu byose je byarandambira. ni akabare karandambira, hano hose harandambira, ndagiye iminota 40 ngaye ntumva umengo byose birandambira, ariko précisément muri atelier kandi atelier nakunda gushonesha karakantu kangana guki gatoya katagira n'isima, ariko naragenda nkumva ko nahamaza amasabi zagenze gute. donc camenya yuko nkwiye kuba umutayeri. ivyo nabimenye muri 2017. hama ndavuga ati mana je ndakeneye kugurura atelier. none atelier uyugurura gute kandi utazi gushona? utegereza kwanza kuja gushona, nturakora no ku mashini. sindakora no ku mashini. donc banze je kwiga. rero ndakunda Imana kubera Imana iranyukura umuntu kugira ngo imugeze kure. harageraho mfata decision yo kuja kwiga. ndavuga ati Imana je sinja kwiga mu ma centre, nyene kwigira muri atelier nshaka à la fois pratique, chaka la fois na théorie. Canja kwigira ahantu hangana hasumbi imeza gato akantu gato akateriye gato kajamwo intebe zitatu n'ahantu bipimira nakabati. C'est fini. Donc aba client barindirira hanze. ndavuga ati je umwana w'umunyamuji kweri ngende hajyano nibishoboka kuzohicara nk'ukwezi amezi 3 ndavuga ati nibishoboka Imana irihorera. ndavuga ati okay
reka basi nafashe decision yo kuja kwiga ngire gute mana basi mama yarangura imashini ico gihe imashini za gwa 300,000 nararunde 300,000 francs bu y'amarundi ndayabura ibo manager natatu na ndabibura ndabwira n'umugenzi wanje nize parce que wona ninzi ko yafise ndamubwira ati je nzoyagusubiza je sindakubwiye ngo nzoyagusubiza ejo canke igeje oya me je nzoyagusubiza yo Imana iramukoresha arayanyima arayanyima kandi vraiment ndabishima kuko ari igihe abantu ikintu ushaka wumva ushaka ikintu ukamenya ati ugera kima akaca kikwima ukacumuvyindira cyangwa ukamugira umwansi wawe mais des fois ari igihe igamana nyene ireka bijya bintu ikabizibira byose kugira wige uve mu kintu kizima umuntu ashaka kunyigisha camubwira ati je ndashobora gupropose ikintu twe turashobora gukotera imashini ikotesha 20,000 par mois zoze urigirako bacanzanira imashini gashamwiza aha hose yapasaguritse ivamo ibihere ndarabiyo atelier ndiko ndigiramwo abantu birirwa baratukana n'umugisha wanje kubera iki tellement arabizi nawe nyene nawo no ndiko ndamuvuga ebana ikintu ca ponctualité kiramugora je rero ijya pratique na ijya theorie nashaka yari iyo nyene yo kuraba ingene bigenda ariko une fois je ndicara ndavuga none go je confisa amanyama menshi gabuje je amanyama yanje kweli je nzoshobora n'aba mama birirwa baza gutukana nga ati nawe ntibishoboka ariko ndafata decision yo kwiga ntangura kwiga ninyegeza kwikorera ya machine tellement nataha ahantu hose huzubihera tiko ndababwa nuzu bihere mvyimvye ariko mfata decision yuko ngenda yo 8h nkataha 18h malgré ibyo byose kuko en fait narabikunda donc ayo madollar yose naza kuyabona mwijoro nabaye ariko navayo ndyohewe malgré ko karakanu kangana gutyo uvuga ati gikunu ko ndiko ndagira ubumenyi kuko hari undi muntu ashobora kuronka opportunité mais iyo opportunité akabona ko itamufavoriza akaca biheba niyo ngorane y'abajeune urumva donc uvuga ati hajya hano ushobora kujayo umuntu akakubwira ati ingo ndagwa akazi basubura sereva anatanda nzo kurondera kandi burya akazi kavamwa kandi wowe ukacuvuga je nkorese nkani miri nishoboka urumva nofuma nguma muhira et pourtant biri bête pour moi ufunge ndugakora ko nyene kuko muri connaissance ni huronka cyane gose ni huronka donc cyabigenda gutyo ndiga buke ngenda ndabyiga théorie pratique mais ikintu nashaka je voulais ko Imana inyigisha kuba guca bugufi kuko uri mutayeri utegereza kunoma muze muraba abatayeri bose nambavuga umva nawe uri kumuramutuka umengo ari miwe kandi birangira uyimusigiye yitwari dahetse kandi ikindi arakubesha ugasubirayo arakubesha kandi je sinzosubira kugaruka ngari kagaruka urumva rero ivyo byose naravyigiyeho namaze amezi 3 après bacha baramubwira ngo barakeneye place ndavuga ati qu'est-ce que je vais faire ngire gute wamaze kumenya sindaba mur ngire gute canondera wa mutayeri wanje yarashona muri kakatelier nakubwira ndamubwira ati jewe tuvugana uzozuranyigisha amasaha 3 ku munsi hanyuma hageze 11h akacuja ku kazi we tuze turatangura saa 2 gushika 11h eba naranshira amahera menshi muri ico gihe nshiriye amahera menshi ndavuga ariko kubera ndabikeneye reka ngira uko nshoboye azi uko nuko natanguye yego urakoze cyane ndumva ni inkuru iryoshye cyane inkuru irimwo nova gute irimwo ni ivyigwa byinshi cyane kuko watubwiye ko wize guca bugufi wize guhora watubwiye yuko Imana yakugishije ibintu byinshi mbega aho nyene watubwiye yuko wasavye umugenzi wawe amahera 300,000 muri ako kanya ni nova gute ni wiyumvise gute we uri wa mwana yakuriye mu mafaranga muvye warafise amafaranga kwiye nuhe mutima wagize muri ako kanya umubwiye ati mpa 300,000 akayakwima mu myaka iri nyuma gato yara amahera make cyane kuri wewe kuko naguciriyemo gato hariho abigeme benshi tuzi bibagendeye nkuko nijanje baca batangura ja kudandaza umubiri kavuga ati je amahera ntegeza ko yaronka à tout prix ugasanga bagiye kwirondera mu nzira stariye uwo byakugendeye gute kugira n'iryo shavuri gabanuke waciye ubigenza gute watubwiye ko waciye ugenda kuri wa 20,000 gutiza machine ariko ukivyumva ko akikwimya amahera byagenze gute
en fait jewe ubwa mbere byarambabaje ariko je sinabifashe muri negativite cyane ndavuze ati jewe nibaza yuko ari test Imana ikiranchishamo kugira inyereke ko nayo onye n'umuntu nizeye ko ashobora kumayo mahera ayanyima kugira ngo ejo nzomenye ati nzovuge je niba sinabifashe muri noze navuze ati ni test comme rero ubwo buryo atabuhari reka ngerageze gukorera kubuhari kuko 20000 sinashobora kuyabura urashobora no kuyagavura muri ratio ukayaronka urumva mais navuze ati à tout prix sinigeze niyumvira ico kintu parce que si wabihaye umwanya nta n'umwanya nabihaye navuze ati iyi ni test kugira ngo ibi bintu bama bariko baravuga ngo igihe cyose ikintu yo kizogushikana kure kibanza kwanza kukuvuna kandi imiryango myinshi rugarika imiryango myinshi gose rugarika kugira ngo ca kintu upersevere kugira uzogishikeko ego urakoze cyane anuko uragiye uraronse abakwigisha bigoranye uraronse abaguha ubumenyi bigoranye urateye imbere turabandanyije inina art inina nayo yoba yagiye gutangura ryari yoba yagiye gutangura inyuma y'igihe kingana gute uri kuriga mbega inize ntambamye warahuye nazo kugira inina art ifata izina akavuga ati inina art irabaho ubu unye ndayibazwa jewe nihe parcours nyuma yo kwiga nyuma yo kuronka ubumenyi okay narabanje ndayiga ndaguma niga muhira nize muhira nk'ikintu c'amezi 4 ushize ko najya 3 urumva n'amezi 7 ikintu nakoze aho ndakubwira ko ibintu vy'Imana nyene kugira wishike ko nyene ubanza gupigika ndagira ide yo kugura ibitenge bine mu mafoto yanje ya Instagram ya mbere en fait umanutse y'umunsi tanguriye yariyo ndashona turafatanya na wa mwigisha wanje turazishona ndaja mu arandeka ndashona n'amavideo ndayafise ya kera ndiko ndazikata après ndagira idée ko honondera umufotographe arazifotoramo ndasaba umugenzi aramu kibanza ndazifotoramo hano heza ndazifotoramo ndaziposta kuri Instagram ndanumva ama message none wewe warabuze icyo ukora abuzi canke abutazi abonzi warabuze icyo ukora wo akazi kawe gusa no kwambareza impuzu hanyuma ukaciye wifotora uriko uyekana iki nanje ati afite nari narafashe urushinge n'urunyuzi ndashona umunwa ndavuga ati gambira ari umuntu avugiraho nyene ndashona umunwa bica bitangura gutyo iyindi test ya kabiri ndabwiye umugenzi wanje nambwiye ati je nsigaye nshona nzana ndagushonere jewe ndaguha impuzu yanje wewe uyice ntibishoboka peut-être ngo ninagura ca gitenge nkavuga ati ikinye nico guta je ndakikuzanira donc ayo yose n'amamo ablessa acana intege kuko turafise ibintu biduca intege vyinshi cyane kandi rero precisement abantu baguca intege nibo abandi bari hafi yawe wewe rero utari umuntu uvuga ati jewe sindiko ndabifata nkuko umengo ni vy'ubwansi ndiko ndabifata ko ari test izoza kumfasha ejo kuba muzima Imana icinzanira umuntu umukobwa ambwira ati je nshaka unshonere jewe aranzanira izo yabonye amapost ndambwira ati je izo muzo nazo nshoboye ashambwira ngo garega nawe ndashonera ni wowe nyene ushonera nabonye zo washonye asha yitwa no Krista kanzizova ndamwibagiye ndamubwira ati no Krista je izi muzo nazo nshoboye ngo urazishona uko nyene nizaba mbi tuzapfa kuzambara uko nyene za muzo zarabaye nziza da zirazinze ziraja kuri IG bitangura pore buke canangura gushona n'amafile elastique amafile elastique ni donc ni style yiwanje abantu benshi bakunda kandi ipermeta abantu bose gushaka kuyambara wonze vyibushe ungana gute byose biragukwira ndazishona bitangura kuza buke wa wundi nyene wa wundi waga kumbe nanje nzoza buke ariko sinigeze nuguruza ahantu nashonera muhira nivyo nagenda kwati zo mpuzo zose za buke wazishonera he nazishonera muri barzi wanje ya mashini nayo zageze gute imashini rero navuye ngurimye ndagiragwa ubuntu n'Imana ndaronkiya kabiri zica ziba zibiri urumva ndagura iyi wanje ndongera ngura ni ya wa mwigisha nyigishiriza muhira ziba zibiri rero twashona izo zose muri cyo giringo twashona turi babiri gusa ariko Imana irangirira imbere ndanje imbere ndatangura kuronka udufaranga duke canzana umukozi wa gatatu umuhungu nshonera hehe muri baza
ese yaje mwibaraza kuko nari mfise ibaraza nini basanga muhira mu Gasenyi abo bantu bose hari abava mu Kanyosha hari abava Nyabugete basanga he mu Gasenyi bakaza nza kubona yuko ibintu biriko biragenda neza nari mfise abakozi batatu nibuka bonane ya 2019 ico gihe cyose mwiza nta muzo nigeze nigurira wo yose warabika nta muzo nigeze ngura nta makiyaje naguze nta kirato naguze sinasohotse nta kintu na kimwe de luxe cyangwa ciza nigeze nigurira navuga ati objectif yanje December itegereza guhera mfise mu mashini 5 niyo objectif wari ufise niyo objectif nari mfise ndakora December ndaskusanya ico gihe amamashini yarazimbutse yego cyangwa imashini zindi zitanu izo zitanu zongera yego zica zibindwi zibayindwi canza nundi mukozi harya nyene muhira canza nuwundi muhira nyene rero ntangura kubona ko ndagerageza guharura amabije yanje yose amanuze ndavuga ati ndabona yuko nshobora gufata ahantu canja kurondera ahantu nkorera ariko navuga ati je shobora kuja muri vide kwa muri vide ibibanza birazimvye urumva ifo gukorera ku buryo bwawe aho bugeze hari ukuntu mu vire ngaha anyu ubona ati nakayuguruje ikintu ca hatari reka nanje ce nuguruza ngo nanje ko nyene no umuntu wese nigihe irabe wewe ndagenda mu Nyakabiga ndavuga ati je mu Nyakabiga nteneye ahantu nkorera hadesa kandi nararonse Imana nyene iranja biraza ndaronka ka avance ndatanga niza wanje nimutse atakiyo c'abakiriya kinini yo uvuga ngo arirabamwe ngo gikwiye ico nacari gihari intebe z'abakozi ntazari zihari intebe zo kwakirira ko abashitsi ntazari zihari nta garderobe kubikamo imuzu nari mfise afite nari ndi zero yego urumva nuko yego aho uratubwiye ko washonera muhira ibintu vyose wagenda kwiga aho nyetse ukiraho nyene umushinga ntahe wawe yego yabifata gute ubona kuko abashinga ntahe kuntu tubazi nabantu banka kajagari no kumabona bavyita ibitepe bijya kuguma bona ibitepe bitembera mwibarazi wiwe canke mu iyo misi ukiciga kubona umuntu aguma agenda guhera saa 2 gushika saa 12 nta na senksa uzana muhira ntaki yavyakiriye gute umushinga ntahe wawe mwari mubakanye mubakanye nibaza ntiyavyakiriye nabi mu Rundi no ndamubeshe vraiment yarandetse gusa nyene natanguye kumona mu nyuma ko bitanguye kuzana kujije nyene byaranje na ingene dukorera muhira muri baza kubera akazi kari katanguye kuba kenshi urumva niyo natanguye kuzanda posta kuri Instagram mbona n'aba diaspora baza bagura buke baza kubatorera iki ndabona ko jije nyene byaranje navuga ati ibi bintu ifo ko success ndondera hanu nkorera me yarandetse ndakora vraiment yarandetse ndiga yaranshikanye kure vraiment avuga ati genda wige yigeza nshinege vraiment menyene akazi kamaze kuba kenshi arambwira ati rondera hanu nkorera hageze vraiment urakoze cyane nizera ko twatwumviza abaryohewe cyane gose kuko nikiyago kiryoshe cyane gose ni nta ikomeye cyane gose ku mukenyezi amaze kugera kure ku mukenyezi amaze kwishikana kure ku nguvu ziwe ata wundi muntu uvuga ati yaramuhaye amahera canke yaragize iki acanga atayenze kuja kuyarondera mu bundi buryo nova gute budasa neza canke butesha agaciro